бары сегетен көрдөккө былыр самай сыналах бергенен манамах болар эбит. Бу бергеге алта күндү алта стука күндү тагы илеллере. Оттон индейстер бергелере. Бу индейстер бергелерин оюутам бу киндер төхөлбөк өстөктөктөрүн туунан кепсире. Антан бу бергеге помпона айылдык история таме берт интригене эбит. Ол эбетер бу моряктар Арас Оголтон онна бу үрдүк өвөттөн карстырсылак маннык помпону айбыттар эбит. Же херебики курдук басырда биги бу ага сефирга же бу сас кандык бергеге мода болбутун онна бу саски бергегени кайдак кибете баян этиктен онна кетен себин туунан сеерге якбит бу басырда мин ылжыты келлим итечи иделер онна бу беттин сүрөгөн сүбөтүнөн Арас бергелери баяр онна кергенлери оңорор Анисия Слепсовага өтөкүнүнөн Анисия өтөкүнүн көрөчүлөр. Же бу билген социальный сетимге бу эбелерере байбаттар деген хэштег үгүс боллам. Ону эн төхөсө биле аягыны бу үтчат билген төхө байары ионнам эн бу касаскыттан байы ылдыгар темиккини. Атын мен бем оордак биттен байабын. Где-то без класска үйөрүнүн саалабытын бала үйөрүмдүм. 11 берген үйөрүмдүм де. О, ем бәді үйдәтчі. Нар білі бұлан үйе, бұлан, нар білі үйлетігер білімден әр ұрқу білінге күрді, білінге үйе күрдік бұлақ бұла дейі, литература үйін ағаяқ. Нар білі ұсынымның үйлетігер және әлбақ білемі бар әрі де. Бұланым, бейе қат оқылар әді, кенеге. Книга для вязания начинающих, инден для спицами, крючком, инден баратын. О, книгенден чакырын үйерінен. Конечно, бля, оғы боламын баратын үйдәбә пылағым дей. Она хем бір барын ебіттен етабын. Дәлча оғы күндік үйерінмедім. Бая. Жем, Антон, жем, бұл сас, жем, мұндаға қайдық бергейлер кәлілер, оннам ұлсыны көрді қажа Арас бергейін көргіттір кетен жер болалар дейін. Ану, жем, мұндаға бұйыл қайдық бергейлер кәлілер сылай, ем бір ұлария тұрап дейін. Ота білген бұл, екі дейінші өлбе, екі дейінші өлбе бір ғылға ұрдық панама кәлілер. Панаманы кәтелер, онна қасынка. Қасынка раға байы дағаны, кожыны дағаны. Кетер болдылар. Бу эн коллекциягар бу панамалар мие баалар же. Аганча көрөчүлөр битер анан көрдөрүк кара. Мына бу панаманы. Бу панама тох бырстой хабына баалыбыт. Панама ведро де тох ализе тох пряжанын баалыбыт. Антан бу эми интерене багай панамка бар же. Бу кандык сабынан баалыбыт ионна же. Мен көрдік бұна қайдағары маңдык бергені соботтарға әңін байырлар дейін еретемсер. Оны қас бейді бұ байыр кейі маңдығы ме байын өбебітті бұ қанлық сабы оннан жақайдақ балды бұдай. Әйте бұл ағына, ер арт ден, мек ден бұ маңдық пряжынан балылар. Оны бей, конечно, бұ қолопық сабы бәбет. Байыр көші қас үс моток меккені барыр, плюс бұлағында дені тұттабын. Ата қас күн, екі күнінден ең байын бітірібін. Оны көнінері саптағыр арай қалың болар ебітті? Білі, бұл тұмныйлар бүтін білі саз, оны күгіні көрдінен білі кетерге саамай раз. Білген кетерге хам хептеу. Әм, оны қолабыр бұл сақ боллағына қандық бағар мағайынға бар боллаға де? Аға, любой мағайынтан нылық қатын хеп. Интерене бағайын? Бақ білі, тоқ білі мода дейін бір күрді бебекіз білі баячылар дәл білалылар, оны, конечно, мағайынға ассортимент қарап олайды. Сәп, Анисия, ән коллекциялар әсі қайдақ бергелері көрек қойбей. Манна үс күміт бейрер ғытар дейдіңде, үксіте болағынам атыға бара тұрар, жонноргор, жөгелергер байығын. Оны әсі коллекциялар қайдақ бергелері байығыны? Оттан білген бұ тоқ берет. Берет, бұ бітәк тұғым берет байбытым.
Ага, кини была она Ализе Мегафилден самый сон тох пряжа бар. Он бавлы вот тох, бо байер говорил стой. В тургем байк байк хэпли мин холовор икки вообще бли. Туда гумма колорон хаятах на байдах на икки ус чахна им тарях на бергене. Бо кини английская вязка нам бавлы вот. Помпона голлар. Бо иген мен голам байын ке ян мен. Муны бу эме интерене ба берге хабар итти. А бу чепчик да, бле оглор чепчик кетелдер битта. Олон бу улахан жөн кене. А бу була вязката то Маргаритка деген баалы бу, то бу мен тохтан YouTube-тан көрүн бай бидим. Мен бу конечно, чу бай ти колор ми. Эми бле блин сас кетелге сам раз. Кеги кулганин сагар боллади арастылдан ен карстыр но интерене багы кырдык таганы бу кракый ого чептиктер баалларды аха ол курдук байылды деп таха хе бунда се бу кенники мандык бергени үгүс керенер кита жерим беги улсалар деп көрөбүт бу болганы тана ха бу кын кын блин эти тюрях берге хани мен кеп болуптыр ди байы ихинен биле тохта флистах болараха элбах бай блин жондор кисемен не кетелер бу ушанка ден ди ушанкалар арасы мен биле бир аскалах болар э онда же бу хас мандык повязкалары эми кетер повязкалар ха повязкалар арастыр бар бу кенер безразмерный денеми бу бая жабын кени боллагана бу шнур на шнурке болар была ди холбар били төбөн размери хаябат безразмерный болар кене ачагана бу икки түтүгөр мандык быалак болор икки түтүгөр быалак болор онлан били улан били байын кеби хан били улхан да төбөлөк кия бара кыры төбөлөк кия хабатар анын тух үчөй Бу була на хлебный колос тенен. Вязканан баллыбыт, бешовный. Бу манан хол, иннинен хол бонар болан кене шовы көстібет. Холобар бу маны гиттетенне атаққына, бу английский вязканан баллыбыт, манан перекрещение лах, бу була уже манан шовтақ болар. Оны бу үшуге ден кеге кулгағын тылтан, еген қарыстырды, оны бу сүйіскін хабай жарғытты. Бұл бұл бірге ұстам ұлы қамеді тымны құрдық болар бұтта, оны қажа хамай раз. Бұл бүтүйте мандық тұқтыры кәде қатың әп? Білген үтте қалу бір, масаңынан еген аянда айтшылар білген қақырас хамай раз кеделдір. Бир креативдүү айтар бул мандык жепчик сакастык бумбаарыбын дир но төгөннөн белем болуу оюнунан ортотунан ыйната кайдагай денер интригелер она эйген кантан болоктон себи анисия атын инстаграм страницалакпын онуна кирен көрөкөтүн сеп сорида хатына биттибин связке арастаккабын а так бул бергени где то эки күндөн битеребин анисия онтон же бул байыбыт көрүңнөргер кирдек бетине олус элбекти ону эмбеен кас көрүңө хатыгыны тохтор вязкалары да вязкаларга то вязкара бех колос бар косичка бар бутанка бар жемчужная вязка дейм бар то холбар хатагат да боллакмына эми бир интернет сетеметтен аламын эми бир оңоромун анткени тээ түргендик бу устук байыга кайын себи үеринен себи колор бу маны көрдүк буна олус устук курдукчи аха бу кандык диетиң этей кандык көрүң диетиң этей бу маргаритка деген вязка о блин атан основной тугун байыдын билдахана ырахана ок Оно бу байы кени оскутар он эсе кайдак турка келер эрек сынын анаган аха ты бле бай кехет түр байын бле мен баян оскутан сынын анаган бле онук байларын тор атын дейлер эң келерлер деп көрдүк хе онны же бен итечи деле акын оно кая биреме кордук биз булагыны Оттан, конечно, күнәңәр өлелейбін, күнәңәр өттен жылақ оттақ кей олам де. Оттан, дем өтім білеуілі әтіп өтпінің кетін кейхәт түгір, спокойна, олырын әрін
кинелеры көрө-көрө тен баяун. Тэгу кинелер бин ото харах булан көрөн барана барбапын, бардык биле истелерим. Бай-бай истебин ан. Истенилнаганда. Эп, онна эссе, аха, бу бир көрөт, бит көрөт чит ыйтар, бу мандык берети тигерге мастер-класс оңрокун хеп туу дени айталлар. Атан мастер-класс дени хаян көрбөдөм. Атан атак бияха баллар ди, элбахты ник мастер-класс берер кыргыттар. Атан бар келин бару балым. Хеп, онтан бу өңнер бүтүгер кирдек бүтінем, бу саас жам ханнык өңнек бергені кере аңардар кетектерін хабуй. Атан өңнері әттақына тоқты, біле, хем бір кихи бәйтігер бастар өңі бар бұлайды, бұл білге қолы бар мода, ой, күхіл өңі бүт мода, ем баран күхіл нады, ем баран. Атан бастар бұла, конечно, ханнык моданнан хақастығылар. Атак, бли в основном меха серебер басар деген көрілдер өмінерін. Кейбе етегер басар жоған аталық дақ болады, де? Онтан идея қайдық керері. Жабу бүгін маннық әләппе байым, бұ маннық чептік байым деген идеяны қантан олағыны. Егін онна бұ байыргар кем маннық істің түркі келдерері? Деген мен біле оғырдақ беттен біле нар бай-бай хайды батағам хай. Біле байыбын, біле оғылыр бұр, қырғырдақтырын оғылыр бұл біле тоқтырын пенеткалары неген байыр едім хай. Онтан бір-біреме тоқтан қалыбын. Онтан мен жахан атақпына ұлан бұл бәбір қылыбыр бұл бұл кетін ұрыр қофтыбын байыр бұтым. Мен қырғырлан байыр едім. Онтан бұл күхін бұл аңа хылғы болыға дей. Аңа хылға бір падырығым. Көрөрі бұл бірге әп айтылдым, нәчі ден қаян күддір бүтін көрім барымын. Оты мені бе адам байымын әдет аңды көрін жұны. Байын, жа бірі болан байын қасыларым дөгінден қая бұтым, ол меха бай дей бүті. Бай бұтым, ол бай бұтым кәнеттен жәкіне білі меген тәлбе қаян. Егін үгінді. Ой, нәжі өдің байыр біккен айса, давай бай, онына заказды, ланын заказғы бай ген ділбі қаянды бұл ғамын жылкен еттін жайын бар еттін еген бай бүтін байлақ. Анисия, бұл ән саптыргар көрдік бұл, олыс интерене әппары бітсеп, оның қолы бұр манан ән тұғы байыр ғана лақын, онына бұл сап ата тұғы тені? Бұл ана рафия ден сап, бұл кене бұмажын ай Бұл кені болағына, мәнік тенет тақпетіне болағын чап жарас. Кені келуағына спокойна біле мәнік қайдан қалыр, әп бұл. Құмағы болар болағын жарас, біле промакашқалар көрдікті, ебіт көрдікті. Ауты бұл кені біле әлбақтік біле қайымын тұқым болуып болағын кені біле мәнә жаппаққын кені ем біл. Ұлаған күйсін әді мәнә жатарғы, Сайынғы панама байары ұлан оларымын жұмағы. Сайынғы. Оны қадері бұл құмағы құрдығы бітті. Материалы құмағы құрдығы бітті. Оны кейіні күні ұтытта, неген қарыстыр бұл ұлықта. Кейіні ұлққайын байы. Бұл сауынан әсі тұғы байы қойы. Оны қандық бағар мағаның атылынырды, маңдық сал. Аға, мағаның дегер, бейін мағаның дегер бар дегер бар. Кені сумка да байылар, бірге әпін панама да байылар. Тараға бардың кені кекеге тоқ біле фантазиялағынан бағынанылар. Құттығыр, сылайы бұл, жабайы тоға кенгәне әр болыға де. Арас материалтан, арас таңағы байықтарын сөйбебет. Қылавныя кеге бағалақ оннам болуында. Да, кеге бағалақ болағына сен бір ол сатыр бағатың толырын бар болағын бір үйренер болыға де. Онна жабу инструменттерге кирдақ бітінем, кәннеке байырға қанлық инструменттер кейе қақымы болуқтарын хабей. Бары мұнна наған тірігіне бұтуға қыдар етеді? Бұл бұлағына шөтчік редов, ұлан мәні тарбақар кетін кебе. Мен тарбақпар кетемін бағар адыттар адамдық тұттылары болуды. Бұл құрдық кете ұларымын жа байырымын қолыр бұл байдым, әрәппін ағамын. Мұны баттан әмін, әрәппін бітердім,
кистем баттадым, ханук хасалет нададым ахтым, холомур бу он ряд ахам брын скрещивание уроханады. Он ряд пин ордум, все скрещивание на ордум, долго баттадым, дальше баттым. Ряд ахарга энергочуй удобный. Тренинг бывает, что на когда багратила нарда ванда. Бо мне работу то прежде мага не багратила нар. Раз полагали нектара. Тренинг бывает, что на. Механический товар или где нан хайер. Кемулях полагади байерга. Ага, нар кемулях. Сеп, ага, они сиям, он тончем, эн бу раз киргеллери омарор бо бутунеми выдан ната диак потин сеп, ага, ди киргеллергин арен кюрюкка манна олус крахилайдар. Где хама я ходил битим бу плетчикти эпалет ага бу холовур хандык багар керангар тангагар мандык илинен сеп ой мандык илинен сеп анажа бу байрым таханан бу мандык кергелерин орор ий кайдак кирери бу холовур бу если мен бу байыннан ордак биттен жарыктан муппаллах буна мен оғыруыны ұрытқан дағаны тұтан көрбәді едім. Бұл ұрағынан әдір едім оғыруыны ұрытты. Бұл бұл рингіттен сылын рәт түгерден ұрыр бұл бұдым. Бұл мәні бұл ағына, конечно, бастан бейім оңыры хатам ұрыммын, конечно, табылылы батаға, білі қанда хата батақ бұл ағым жи, ану кем Анжела Габы шабаға барыммын мастер-классыл бұдым. Ол ұлыммын өнергі чүгей Калиен орбутын мама бар. Ие бір білі ханы жылғы біліқ демден мен әріп. Ол калиен орбур бұлағына тоқ әлбақ техника кереді. Ол ең бұлағына ол бір калиен орын бар мұнатын дальше бәйім орбур бұлбұтым. Анто бұл апелет орбур тәу ұстығы. Қыс бейді кеге хатабата болу өте. Күрдік бұна күтанық бағай, но қандықтан ғақытар оны барсары? Мені кожаны күркінді күттігі қағып, платинді күттігі қағып, білі вечерінді платинға бұрын қағып. Оларды әджінде бұл тұқтаға біт бұл афқылаға біт. Иннер тұқтаға. Иннер бұл афқылаға. Бұл маңдықтары оңыру меніне бастан мен жағы тұқты үшбіттірден ағала бұдым. Бұл жүгіт оңырын оңырын барам мен жағы мастер-класқа дейін бі Егер бұлағына наполнетел ұқпытым. Құрық жүгіттірге бұл ұлаған білі диаметр даққа құлығы бұл 16-лағы әтеді, 16-лағы әтеді, бұл мәнді кенде қайын бір наполнетелін әді құлдық. Онтан құлығы бұл мәнді күрекі диаметр даққа бұл тоқ наполнетелі құлық бәді кенде тұтыр үші байты формады. Раз қатып дақ, бұл магнит құлығы. Он был интересней бы гае олус крагыбай, браслет паривить, у браслет. Эти браслет, браслеты работах, кинула на торгалах комплект. Был основа, тими основа олорор, манткай бит хатыра энерг. Удобный, они типа клипсы, курток нам баран на гвозде. Мандикатинка я купил, мандикатинку берем на мне. Кривый багаевич, ага. Они сион там бу байер, он нам бу огруннан жартанар химбир тустус поболлагади. Ага, он самый устуга кант катади ханатын. Он на самый интересный я. Чего манна, бу огруннан огрур, конечно, устук байер тагар хеп. Тон михан булади, бара тон жомо тептер болон хеп. Онна манна үчүй тохнада зрение, харан үчүй дүкүрүнада билек көп кара японский доктор бисердер энер билек тох болалар. Кара Крают тахин балалар, он уйн таван оңруқа нада, үшуи уокка оңруын еген сыддыққа. Он на жебу, ытарға раға бары бітті, қолғыр бұбандық ұпылыған ытарғалар балалар. Маны кереңар бешерген енері кетер болуға деват та. Аңын бұйтерік, бұйтеріне тұққа өтті, бұбандық брошқа қолғыр кеніне соңға елеққа өп, платияға да елеққа өп. Сорықтар сумкаға мейелерді?
Ага, сумкалар гына иелерләр бу була, аны белмен, кырыкый брошкалар, белмен, пиджакка, тоха, бускага, иен. Ну, бу үләләре эксклюзивный диен аты кайып боллага ди. Ага. Кола бур бейн толкуйда, бейн аян оңар буды. Бу булганы ме, бу жгут онна бу браслеттер киндер булгана крючогунан оңалалар. Эй, крючогуне. Крючок вязание булар. Я ману анисе бу крючогчилер бит ыйталар сеп, мастер-класс оңарар багаһана лаккын дөйдилер. Оңару дөйдин ыйталар. Оттан со временем оттан баланды бин. Инникитер. Я оттан же буманны жарктан арган эн жоннорун, оголорун келгенин төһө үйдүлөрү онна үйдүлөрү. Конечно, биле береме багата баллага деген тканылар. Ага, но келгени мен рөкөйдүр миген. Биле оңордум да бехет эйтөмүн кенетте. Айдай демин. Басты кыгыналат чыгып жа келгенин да. Да, кени болар, ага. Бехет эйтөмүн. Ну, көрін біле, кені біле критик еші өттөт дебік күрдік де. Куаған қалағына мантығая қаддары көстерчі сыға бұғылақ мандық күнін көрбек күнді өден қайыр. Әсі өттөк берер. Сібілен амала берер. Я мантан, где бу байер гада болун, огуруннан жарктанар гада болун, ханна верни ане, колор ки ханна верни не бих. Арас мастер-класстерге жагы эмес. Мастер-класстерге жагы эмес. Интернет сезими кереме баалар. Хауру кыргыттар таараллар жедербе. Эмонтон. Биле урут барта кенегенден була билген уже биле аттыгар оларын үйренек кайып була. Планшеткен, телефонмун колбатындагы эң үйрөнөн кирем баракын сеп болла дейм. Ага багалагары болуркен. Онтон колобур бу үле битте гана төһө дооюнулагыны. Ото биле тох, конечно, биле бүтерахсын биле битеге биле результатын көрөхөн даваарга ке. Сөйлөйин. Биле амандай биле аңгурур тох, кол бир бош гуту баян баян уже биле билем боди, уже тох. Конечно, чеге журуй денерген хеп, ото амандай аңгурургор тох. Хим бир кананыра сыға бар бұл болар, енді оны бартын көтіраға ең, енді өте қосқа еген оны оқ, өнірік тоғы біле тұлымдақ кеге жарықтың әнсет манан дейбін. Отчығына бұл байы да болуын, оғыруынан оңыру да болуын, кейіне тұлырдақ болар кеме үйретері болу дей? Үйретері болу. Оны ғама үйріне бұл сылалақ үлі жағын кәніттен үйненір болуын дей? Кейіне осқытырағы аяға. Жа бұл байығын дағыны, оғыруынан оңыруын дағыны, өсе әндікетін түгі айыр бұланнақтыны? Оты бұл байығын, оғыруынан тихәбін, олы дүнен үсі естенәбін. Бір қыз бар, мен қай, мағына қыз, және оғдан ғандықтыры. Бежан қалары деге бен, сілейп өйген ол қыз қатақа сылатшым. Әй, бәтчіғына атыттан, атын саңаттан саңа аяр үліға үктенен әр болған жи? Бірге бірі хататым, онды көйбім бұраған кәсіп бен, әм бірі бардың қолбан. Сеп, Анисия, әйеққа бұл айар үліғар сетейлері бағыр ауыд. Өсте дағаны саңаттан саңаны ая оңыру тұр дейбіт. Күнді көрәтшілер манан сақасы табатаға соқтағары ағыз филға бетін үлетін тіміктүр, үміт күн үтіенім, кәлбіт күн керене қалдың. Көрсек қадері.